Kolejny samorząd nawiąże współpracę z egzotycznym partnerem. Po powiecie ostródzkim, który zaprzyjaźnił się z chińskim miastem Cixi, równie niezwykle zapowiada się podpisanie umowy partnerskiej przez władze Ostródy. Miasto chce nawiązać współpracę z jamajskim Ochorillos, leżącym na północnym wybrzeżu wyspy. Pomysł zrodził się wraz z narodzeniem się pomysłu o zorganizowaniu w Ostródzie festiwalu reggae. Przez wiele, wiele lat, ponad 20 lat, te festiwale się odbywają, zaszczycają nas osobowości, między innymi pani konsul generalna, ale głównie artyści, którzy prezentują nam tą piękną muzykę rodem z Jamajki. Podpisanie umowy odbędzie się nie gdzie indziej jak podczas lipcowego Ostróda Reggae Festiwalu. Radni kilka dni temu zezwolili burmistrzowi Czesławowi Najmowiczowi na zawarcie umowy. Ostróda będzie pierwszym miastem w Polsce, które jako partnera będzie miało miasto z Jamajki.